Le vendredi 7 janvier, au Palais de Chaillot, le Théâtre national populaire a donné une représentation de la tragédie de Pierre Corneille, Cinna, que vous allez entendre avec la distribution suivante. Auguste, Jean Villard. Lévy, Monadol. Cinna, Jean Deschamps. Maxime, Roger Molien. Émilie, Sylvia Montfort. Fulvie, Zanie Campan. Polyclète, Guy Provost. Évandre, Philippe Noiret. Euphorbe, Jean-Pierre Darras. Mise en scène de Jean Villard. Le débat de la tribune libre de Théâtre et Université réunira autour de Philippe de Chartres, Monsieur le Président Paul Boncourt, Monsieur Jean Deschamps, interprète du rôle de Cinna, Monsieur Marcel Giraudet, Madame Paul Constant, professeur de lettres au lycée Hélène Boucher, et Mesdemoiselles Claudine Vidal, Sonia Hurman, élève au lycée Hélène Boucher. Veuillez écouter tout d'abord un avant-propos de Marcel Conrad. L'admiration que l'on porte d'ordinaire à Corneille, à son éloquence et à celle de ses héros, ne va point sans une certaine marge d'incompréhension et même d'indifférence. Les grands problèmes, la tension proprement inhumaine des sentiments et du langage, semblent appartenir à un monde oublié. Ces temps-là sont passés, croit-on. Rien n'expliquerait donc que depuis quelque temps, les œuvres de Corneille attirent de nouveau les spectateurs attentifs. C'est qu'ils y retrouvent, contre les diableries du monde, le meilleur aiguillon de l'esprit, je veux dire la vertu et la grandeur d'âme. Aujourd'hui, il s'agit de Cinna. Clémence, amour, politique, lueur qui traverse de profonds ombrages. La cruauté, le goût et la lassitude du pouvoir ont la part belle dans ces palabres, dans ces images trop classiques de complications trop humaines. Cet amer breuvage ne nous enivre pas. Ces jeux brillants et peut-être sinistres se produisent dans un cirque encore souillé du sang des hommes. Corneille, dans cette tragicomédie bourgeoise, épuise notre goût des pensées qui ne seraient que des mots, des passions qui ne seraient que des combinaisons d'amour-propre. Et pourtant, je ne sais quelle magie s'empare du public à ces bien nobles propos. Jean Villard restaure dans une vérité inattendue l'humanité qui sommeille dans les livres du vieux Corneille. Il développe le drame intérieur sur son immense plateau comme on ferait une belle étoffe. Toutes les beautés natives s'y retrouvent neuves et intactes, et l'on ne s'étonne plus que la jeunesse qui sera demain le grand prolétariat et l'intelligence vivante de la France retrouve intensément dans le langage et le style du grand bourgeois normand l'essentiel de sa pensée devant notre avenir incertain. Car le décor est tout intérieur. Rideau noir souligné de quelques lignes rouges, sans autre accessoire qu'un lit pompéien au centre, un tabouret à gauche, un tabouret à droite. Quand Auguste entre en scène, le rideau du décor se lève et dégage un escalier monumental débouchant en plein ciel. Deux barbares vêtus de peau de loup y montent la garde. La grandeur impériale, par ce moyen très simple, pénètre le spectateur. Au lever du rideau, Émilie est seule dans le décor étouffant et sombre. Impatient désir d'une illustre vengeance, dont la mort de mon père a formé la naissance. Enfants impétueux de mon ressentiment que ma douleur séduite embrasse aveuglément. Vous prenez sur mon âme un trop puissant empire. Durant quelques moments, souffrez que je respire et que je considère en l'état où je suis et ce que je hasarde et ce que je poursuis. Quand je regarde Auguste au milieu de sa gloire et que vous reprochez à ma triste mémoire que par sa propre main, mon père massacré du trône où je le vois fait le premier degré, quand vous me présentez cette sanglante image, la cause de ma haine et l'effet de sa rage, je m'abandonne tout à vos ardents transports et crois pour une mort lui devoir 1000 morts. Au milieu toutefois d'une fureur si juste, j'aime encore plus Cinna que je ne hais Auguste. Et je sens refroidir ce bouillant mouvement quand il faut pour le suivre exposer mon amant. Oui, Cinna, contre moi-même je m'irrite
quand je songe aux dangers où je te précipite, quoique pour me servir tu n'appréhendes rien, te demander du sang, c'est exposer le tien. D'une si haute place, on n'abat point de tête sans attirer sur soi 1000 et 1000 tempêtes. L'issue en est douteuse, et le péril certain. Un ami déloyal peut trahir ton dessein. L'ordre mal concerté, l'occasion mal prise peuvent sur son auteur renverser l'entreprise, tourner sur toi les coups dont tu le veux frapper. Dans sa ruine même, il peut t'envelopper. Et quoi qu'en ma faveur ton amour exécute, il te peut en tombant écraser sous sa chute. Oh, cesse de courir à ce mortel danger. Te perdre en me vengeant, ce n'est pas me venger. Un cœur est trop cruel quand il trouve des charmes aux douceurs que corrompt l'amertume des larmes. Et l'on doit mettre au rang des plus cuisants malheurs la mort d'un ennemi qui coûte tant de pleurs. Mais peut-on en verser alors qu'on venge un père? Est-il perte à ce prix qui nous semble légère? Et quand son assassin tombe sous notre effort, doit-on considérer ce que coûte sa mort? Cessez, vaine frayeur, cessez, lâche tendresse, de jeter dans mon cœur vos indignes faiblesses. Et toi qui les produis de tes soins superflus, amour, serre mon devoir et ne le combats plus. Lui céder, c'est ta gloire, et le vaincre, ta honte. Montre-toi généreux, souffrant qu'il te surmonte. Plus tu lui donneras, plus il te va donner, et ne triomphera que pour te couronner. Entre Fulvie, confidente d'Émilie. Je l'ai juré, Fulvie, et je le jure encore. Quoique j'aime Cinna, quoique mon cœur l'adore, s'il me veut posséder, Auguste doit périr. Sa tête est le seul prix dont il peut m'acquérir. Je lui prescris la loi que mon devoir m'impose. Et là, pour la blâmer, une trop juste cause. Par un si grand dessein, vous vous faites juger digne sang de celui que vous voulez venger. Mais encore une fois, souffrez que je vous dis qu'une si juste ardeur devrait être attiédie. Auguste, chaque jour, à force de bienfaits, semble assez réparer les maux qu'il vous a faits. Sa faveur envers vous paraît si déclarée que vous êtes chez lui la plus considérée. Et de ses courtisans, souvent les plus heureux vous pressent à genoux de lui parler pour eux. Toute cette faveur ne me rompt pas, mon père. Et de quelque façon que l'on me considère abondante en richesse ou puissante en crédit, je demeure toujours la fille d'un proscrit. Les bienfaits ne font pas toujours ce que tu penses. D'une main odieuse, ils tiennent lieu d'offense. Plus nous en prodiguons à qui nous peut haïr, plus d'armes nous donnons à qui nous veut trahir. Il m'en fait chaque jour, sans changer mon courage. Je suis ce que j'étais et je puis davantage. Et d'un même présent qu'il verse dans mes mains, j'achète contre lui les esprits des Romains. Je recevrai de lui la place de Livie comme un moyen plus sûr d'attenter à sa vie. Pour qui venge son père, il n'est point de forfait. Et c'est vendre son sang que se rendre au bienfait. Quel besoin toutefois de passer pour ingrate. Ne pouvez-vous haïr sans que la haine éclate? Assez d'autres sans vous n'ont pas mis en oubli par quelle cruauté son trône est établi. Tant de braves Romains, tant d'illustres victimes qu'à son ambition ont immolé ses crimes, laissent à leurs enfants d'assez vives douleurs pour venger votre perte en vengeant leur malheur. Beaucoup l'ont entrepris, 1000 autres vont les suivre. Qui vit haï de tous ne saurait longtemps vivre. Remettez en leurs bras les communs intérêts et n'aidez leurs desseins que par des vœux secrets. Quoi, je le haïrai sans tâcher de lui nuire. J'attendrai du hasard qu'il ose le détruire. Et je satisferai des besoins si pressants par une haine obscure et des vœux impuissants. Sa perte que je veux me deviendrait amère si quelqu'un l'immolait à d'autres que mon père. Et tu verrais mes pleurs couler pour son trépas qui, le faisant périr, ne me vengerait pas. C'est une lâcheté que de remettre à d'autres les intérêts publics qui s'attachent aux nôtres.
Joignons à la douceur de venger nos parents, la gloire qu'on remporte à punir les tyrans. Et faisons publier par toute l'Italie la liberté de Rome est l'œuvre d'Émilie. On a touché son âme et son cœur s'est épris, mais elle n'a donné son amour qu'à ce prix. Votre amour à ce prix n'est qu'un présent funeste qui porte à votre amant sa perte manifeste. Pensez mieux, Émilie, à quoi vous l'exposez? Combien à cet écueil se sont déjà brisés? Ne vous aveuglez point quand sa mort est visible. Ah, tu sais me frapper par où je suis sensible. Quand je songe au danger que je lui fais courir, la crainte de sa mort me fait déjà mourir. Mon esprit en désordre à soi-même s'oppose. Je veux et ne veux pas. Je m'emporte et je n'ose. Et mon devoir, confus, languissant, étonné, cède aux rébellions de mon cœur mutiné. Tout beau, ma passion devient un peu moins forte. Tu vois bien, des hasards, ils sont grands. Mais n'importe. Cinna n'est pas perdu pour être hasardé. De quelque légion qu'Auguste soit gardé, quelques soins qu'il se donne et quelque ordre qu'il tienne, qui méprise la vie est maître de la sienne. Plus le péril est grand, plus doux en est le fruit. La vertu nous y jette, et la gloire le suit. Quoi qu'il en soit, qu'Auguste ou que Cinna périsse, au mâne paternel je dois ce sacrifice. Cinna me l'a promis en recevant ma foi, et ce coup seul aussi le rend digne de moi. Il est tard après tout de m'en vouloir dédire. Aujourd'hui l'on s'assemble, aujourd'hui l'on conspire, l'heure, le lieu, le bras se choisit aujourd'hui. Et cette affaire enfin à mourir après lui. Et le voici qui vient. C'est moi. Votre assemblée par l'effroi du péril n'est-elle point troublée? Et reconnaissez-vous au front de vos amis qu'ils soient prêts à tenir ce qu'ils vous ont promis? Jamais contre un tyran entreprise conçue ne permit d'espérer une si belle issue. Jamais de telle ardeur on n'en jura la mort. Et jamais conjurés ne furent mieux d'accord. Tous s'y montrent portés avec tant d'allégresse qu'ils semblent, comme moi, servir une maîtresse. Et tous font éclater un si puissant courroux qu'ils semblent tous venger un père comme vous. Je l'avais bien prévu, que pour un tel ouvrage, Cinna serait trouvé des hommes de courage et ne remettrait pas en de mauvaises mains l'intérêt d'Émilie et celui des Romains. Plutôt Dieu que vous-même eussiez vu de quelle zèle cette troupe entreprend une action si belle. Au seul nom de César, d'Auguste et d'Empereur, vous eussiez vu leurs yeux s'enflammer de fureur, et dans un même instant, par un effet contraire, leurs fronts pâlir d'horreur et rougir de colère. Amis, leur ai-je dit, voici le jour heureux qui doit conclure enfin nos desseins généreux. Le ciel entre nos mains a mis le sort de Rome, et son salut dépend de la perte d'un homme. Si l'on doit le nom d'homme à qui n'a rien d'humain, ce tigre altéré de tout le sang romain, combien pour le répandre a-t-il formé de brigues, combien de fois changé de parti et de ligue, tantôt ami d'Antoine et tantôt ennemi, et jamais insolent ni cruel admis. Là, par un long récit de toutes les misères que durant notre enfance ont endurées nos pères, renouvelant leur haine avec leurs souvenirs, je redouble en leur cœur l'ardeur de le punir. Je leur fais des tableaux de ces tristes batailles où Rome par ses mains déchirait ses entrailles, où l'aigle battait l'aigle. Et de chaque côté, nos légions s'armaient contre leur liberté, où les meilleurs soldats et les chefs les plus braves mettaient toute leur gloire à devenir esclaves, où pour mieux assurer la honte de leur faire, tous voulaient à leur chaîne attacher l'univers. Et l'exécrable honneur de lui donner un maître faisant aimer à tous l'infâme nom de traître, Romains contre Romains, parents contre parents, combattaient seulement pour le choix des tyrans. J'ajoute à ces tableaux la peinture effroyable de leur concorde impie, affreuse, inexorable, funeste aux gens de bien, aux riches, au Sénat, et pour tout dire enfin de leur triumvirat. Mais je ne trouve point de couleur assez noire pour en représenter les tragiques histoires. Je les peins dans le meurtre à l'envie triomphant. Rome entière noyée au sein de ses enfants.
Les uns assassinés dans les places publiques, les autres dans le sein de leur dieu domestique. Le méchant par le prix au crime encouragé, le mari par sa femme en son lit égorgé, le fils tout dégoûtant du meurtre de son père et sa tête à la main, demandant son salaire, sans pouvoir exprimer par tant d'horribles traits qu'un crayon imparfait de leur sanglante paix. Vous dirai-je les noms de ces grands personnages dont j'ai dépeint les morts pour aigrir les courages, de ces fameux proscrits, ces demi-dieux mortels qu'on a sacrifiés jusque sur les autels. Mais pourrais-je vous dire à quelle impatience, à quel frémissement, à quelle violence ces indignes trépas, quoique mal figurés, ont porté les esprits de tous nos conjurés. Je n'ai point perdu temps, et voyant leur colère au point de ne rien craindre, en état de tout faire, j'ajoute en peu de mots toutes ces cruautés, la perte de nos biens et de nos libertés, le ravage des champs, le pillage des villes, et les proscriptions et les guerres civiles sont les degrés sanglants dont Auguste a fait choix pour monter dans le trône, nous donner des lois. Mais nous pouvons changer un destin si funeste, puisque de 3 tyrans, c'est le seul qui nous reste, et que juste une fois, il s'est privé d'appui, perdant pour régner seul 2 méchants comme lui mort. Nous n'avons plus de vengeur ni de maître. Avec la liberté, Rome s'en va renaître. Et nous mériterons le nom de vrais Romains si le joug qui l'accable est brisé par nos mains. Prenons l'occasion tandis qu'elle est propice. Demain, au Capitole, il fait un sacrifice. Qu'il en soit la victime. Et faisons en ces lieux justice à tout le monde, à la face des dieux. Là, presque pour sa suite, il n'a que notre troupe. C'est de ma main qu'il prend, il en sent et la coupe. Et je veux pour signal que cette même main lui donne au lieu d'encens d'un poignard dans le sein. Ainsi, d'un coup mortel, la victime frappée fera voir si je suis du sang du grand Pompée. Faites voir après moi si vous vous souvenez des illustres aïeux de qui vous êtes nés. À peine ai-je achevé que chacun renouvelle par un noble serment le vœu d'être fidèle. L'occasion leur plaît, mais chacun veut pour soi l'honneur du premier coup que j'ai choisi pour moi. La raison règle enfin l'ardeur qui les emporte. Maxime, la moitié s'assure de la porte. L'autre moitié me suit et doit l'environner, prête au moindre signal que je voudrais donner. Voilà, belle Émilie, à quel point nous en sommes. Demain, j'attends la haine ou la faveur des hommes, le nom de parricide ou de libérateur. César, celui de prince ou d'un usurpateur. Du succès qu'on obtient contre la tyrannie dépend ou notre gloire ou notre ignominie. Et le peuple inégal à l'endroit des tyrans, s'il les déteste morts, les adore vivants. Pour moi, soit que le ciel me soit dur ou propice, qu'il m'élève à la gloire ou me livre au supplice, que Rome se déclare ou pour ou contre nous, mourant pour vous servir, tout me semblera doux. Ne crains point le succès qui souille ta mémoire. Le bon et le mauvais sont égaux pour ta gloire. Et dans un tel dessein, le manque de bonheur met en péril ta vie, et non pas ton honneur. Regarde le malheur de Brute et de Cassie. La splendeur de leur nom en est-elle obscurcie? Sont-ils morts tout entiers avec leur grand dessein? Ne les compte-t-on plus pour les derniers Romains? Leur mémoire dans Rome est encore précieuse, autant que de César la vie est odieuse. Si leur vainqueur y règne, ils y sont regrettés. Et par les vœux de tous, leur pareil souhaité va marcher sur leurs pas, où l'honneur te convie. Mais ne perds pas le soin de conserver ta vie. Souviens-toi du beau feu dont nous sommes épris, qu'aussi bien que la gloire, Émilie, est ton prix, que tu me dois ton cœur, que mes faveurs t'attendent, que tes jours me sont chers, que les miens en dépendent. Mais quelle occasion menez vendre vers nous? Le seigneur César vous mande, et Maxime avec vous. Et Maxime avec moi? Le sais-tu bien, Évandre? Polyclète est encore chez vous à vous attendre. Et fut venu lui-même avec moi vous chercher si ma dextérité n'eût su l'en empêcher. Je vous en donne avis de peur d'une surprise, il presse fort.
Rendez les chefs de l'entreprise, tous deux en même temps, vous êtes découverts. Espérons mieux, de grâce. Ah, Cinna, je te paie! Et les dieux obstinés à nous donner un maître. Parmi tes vrais amis, on met les quelques traîtres. Il n'en faut point douter, Auguste a tout appris. Quoi, tous deux? Et sitôt que le conseil est pris. Je ne vous puis sceller que son ordre m'étonne, mais souvent il m'appelle auprès de sa personne. Maxime est comme moi de ses plus confidents. Et nous nous alarmons peut-être en imprudents. Sois moins ingénieux à te tromper toi-même, Cinna. Ne porte point mes mots jusqu'à l'extrême. Et puisque désormais tu ne peux me venger, dérobe au moins ta tête à ce mortel danger. Fuis d'Auguste irrité l'implacable colère. Je verse assez de pleurs pour la mort de mon père. N'aigris point ma douleur par un nouveau tourment. Et ne me réduis point à pleurer mon amant. Quoi, sur l'illusion d'une terreur panique, trahir vos intérêts et la cause publique, par cette lâcheté moi-même m'accuser, et tout abandonner quand il faut tout oser. Que feront nos amis si vous êtes déçus? Mais que deviendras-tu si l'entreprise est sue? S'il est pour me trahir, des esprits assez bas, ma vertu pour le moins ne me trahira pas. Vous la verrez brillante au bord des précipices, se couronner de gloire en bravant les supplices. Rendre Auguste jaloux du sang qu'il répandra, et le faire trembler alors qu'il me perdra. Je deviendrai suspect à tarder davantage. Adieu, raffermissez ce généreux courage. S'il faut subir les coups d'un destin rigoureux, je mourrai tout ensemble heureux et malheureux. Heureux pour vous servir de perdre ainsi la vie. Malheureux de mourir sans vous avoir servi. Oui, va. N'écoute plus ma voix qui te retient. Mon trouble se dissipe et ma raison revient. Pardonne à mon amour cette indigne faiblesse. Tu voudras fuir en vain, Cinna, je le confesse. Si tout est découvert, Auguste a su pourvoir, ne te laissez point ta fuite en ton pouvoir. Porte chez lui cette mâle assurance. Digne de notre amour, digne de ta naissance. Meurs s'il y faut mourir en citoyen romain. Et par un beau trépas couronne un beau dessein. Ne crains pas qu'après toi rien ici me retienne. Ta mort emportera mon âme vers la tienne, et mon cœur aussitôt percé des mêmes coups. Ne souffrez que tout mort, je vivre encore en vous, et du moins en mourant. Permettez que j'espère que vous saurez venger l'amant avec le père. Rien n'est pour vous à craindre, aucun de nos amis ne sait ni vos desseins, ni ce qui m'est promis. Et leur parlant tantôt des misères romaines, je leur ai tu la mort qui fait naître nos haines, de peur que mon ardeur touchant vos intérêts, d'un si parfait amour ne trahit les secrets. Il n'est su que des ventres de votre Fulvie. Avec moins de frayeur, je vais donc chez Livie, puisque dans ton péril, il me reste un moyen de faire agir pour toi son crédit et le mien. Mais si mon amitié par là ne te délivre, n'espère pas qu'enfin je veuille te survivre. Je fais de ton destin des règles à mon sort, et j'obtiendrai ta vie ou je suivrai ta mort. Soyez en ma faveur moins cruel à vous-même. Va-t'en, et souviens-toi seulement que je t'aime. Précédé des gardes et entouré de ses courtisans, Auguste descend l'escalier monumental qui conduit à la grande salle du palais. Que chacun se retire et qu'aucun n'entre ici. Vous, Cinna, demeurez. Et vous, Maxime, aussi. Tous se retirent à la réserve de Cinna et de Maxime. Auguste désigne à chacun un siège de part et d'autre de son lit. Cet empire absolu sur la terre et sur l'onde, ce pouvoir souverain que j'ai sur tout le monde, cette grandeur sans borne, et cet illustre rang qui m'a jadis coûté tant de peine et de sang. Enfin, tout ce qu'adore en ma haute fortune, d'un courtisan flatteur la présence importune, n'est que de ces beautés dont l'éclat éblouit, et qu'on cesse d'aimer sitôt qu'on en jouit. L'ambition déplaît quand elle est assouvie.
D'une contraire ardeur, son ardeur est suivie, et comme notre esprit, jusqu'au dernier soupir, toujours vers quelque objet pousse quelque désir, il se ramène en soi, n'ayant plus où se prendre, et monté sur le fait, il aspire à descendre. J'ai souhaité l'Empire, et j'y suis parvenu. Mais en le souhaitant, je ne l'ai pas connu. Dans sa possession, j'ai trouvé pour tout charme d'effroyables soucis, d'éternelles alarmes, mille ennemis secrets, la mort à tout propos, point de plaisir sans trouble, et jamais de repos. Sylla m'a précédé dans ce pouvoir suprême, le grand César, mon père, en a joui de même. D'un œil si différent, tous deux l'ont regardé que l'un s'en est démis et l'autre l'a gardé, mais l'un, cruel, barbare, est mort aimé, tranquille, comme un bon citoyen dans le sein de sa ville. L'autre, tout débonnaire, au milieu du Sénat, a vu trancher ses jours par un assassinat. Ces exemples récents suffiraient pour m'instruire. Si par l'exemple seul on se devait conduire, l'un m'invite à le suivre et l'autre me fait peur. Mais l'exemple, souvent, n'est qu'un miroir trompeur. Et l'ordre du destin qui gêne nos pensées n'est pas toujours écrit dans les choses passées. Quelquefois l'un se brise où l'autre s'est sauvé, et par où l'un périt, un autre est conservé. Voilà, mes chers amis, ce qui me met en peine. Vous qui me tenez lieu d'Agrippe et de Mécène, pour résoudre ce point avec eux débattu, prenez sur mon esprit le pouvoir qu'ils ont eu. Ne considérez plus cette grandeur suprême, odieuse aux Romains et pesante à moi-même. Traitez-moi comme ami, non comme souverain. Rome, Auguste, l'État. Tout est en votre main. Vous maîtrisez l'Europe et l'Asie et l'Afrique sous les lois d'un monarque ou d'une république. Votre avis est ma règle, et par ce seul moyen, je veux être empereur ou simple citoyen. Cinna se lève. Malgré notre surprise et mon insuffisance, je vous obéirai, Seigneur, sans complaisance, et m'ébale le respect qui pourrait m'empêcher de combattre un avis où vous semblez pencher. Souffrez-le d'un esprit jaloux de votre gloire, que vous allez souiller d'une tache trop noire, si vous ouvrez votre âme à ces impressions jusqu'à condamner toutes vos actions. On ne renonce point aux grandeurs légitimes. On garde sans remords ce qu'on acquiert sans crime. Et plus le bien conquis est noble, grand, exquis, plus qu'il ose quitter, le juge mal acquis. N'imprimez pas, Seigneur, cette honteuse marque à ces rares vertus qui vous ont fait monarque. Vous l'êtes justement. Et c'est sans attentat que vous avez changé la forme de l'État. Rome est dessous vos lois par le droit de la guerre qui, sous les lois de Rome, a mis toute la terre. Vos armes l'ont conquise. Et tous les conquérants, pour être usurpateurs, ne sont pas des tyrans. Quand ils ont, sous des lois, asservi les provinces, gouvernant justement, ils s'en font juste princes. C'est ce que fit César. Il vous faut aujourd'hui condamner sa mémoire ou faire comme lui. Si le pouvoir suprême est blâmé par Auguste, César fut un tyran. Et son trépas fut juste. Et vous devez aux dieux compte de tout le sang dont vous l'avez vengé pour monter à son rang. N'en craignez point, Seigneur, les tristes destinées. Un plus puissant démon veille sur vos années. On a 10 fois sur vous à tenter sans effet, et
qu'il a voulu perdre au même instant l'a fait. On entreprend assez, mais aucun n'exécute. Il est des assassins, mais il n'est plus de brutes. Enfin, s'il faut attendre un semblable revers, il est beau de mourir maître de l'univers. C'est ce qu'en peu de mots j'ose dire. Et j'estime que ce peu que j'ai dit est l'avis de Maxime. Maxime se lève à son tour et, embarrassé, il fait quelques pas vers Auguste. Oui. J'accorde qu'Auguste a droit de conserver l'empire où sa vertu l'a fait seul arriver, et qu'au prix de son sang, au péril de sa tête, il a fait de l'État une juste conquête. Mais que sans se noircir, il ne puisse quitter le fardeau que sa main est lasse de porter, qu'il accuse par là César de tyrannie, qu'il approuve sa mort, c'est ce que je dénie. Rome est à vous, Seigneur. L'Empire est votre bien. Chacun en liberté peut disposer du sien. Il le peut à son choix garder ou s'en défaire. Vous seul ne pourriez pas ce que peut le vulgaire, et seriez devenu, pour avoir tout dompté, esclave des grandeurs où vous êtes montés. Possédez-les, Seigneur, sans qu'elles vous possèdent. Loin de vous captiver, souffrez qu'elles vous cèdent. Et faites hautement connaître enfin à tous que tout ce qu'elles ont est au-dessous de vous. Votre Rome autrefois vous donna la naissance, vous lui voulez donner votre toute-puissance, et Cinna vous impute à crime capital la libéralité vers le pays natal. Il appelle remords l'amour de la patrie. Par la haute vertu, la gloire est donc flétrie. Et ce n'est qu'un objet digne de nos mépris si de ses pleins effets l'infamie est le prix. Je veux bien avouer qu'une action si belle donne à Rome bien plus que vous ne tenez d'elle. Mais commettons un crime indigne de pardon quand la reconnaissance est au-dessus du don. Suivez, Seigneur, le ciel qui vous inspire. Votre gloire en redouble à mépriser l'Empire, et vous serez fameux chez la postérité, moins pour l'avoir conquis que pour l'avoir quitté. Le bonheur peut conduire à la grandeur suprême, mais pour y renoncer, il faut la vertu même, et peu de généreux vont jusqu'à dédaigner, après un sceptre acquis, la douceur de régner. Considérez d'ailleurs que vous régnez dans Rome, ou de quelque façon que votre cour vous nomme, on hait la monarchie, et le nom d'empereur, cachant celui de roi, ne fait pas moins d'horreur. Il passe pour tyran quiconque s'y fait maître, qui le sert pour esclave, et qui l'aime pour traître, qui le souffre à le cœur lâche, molle, abattu, et pour s'en affranchir, tout s'appelle vertu. Vous en avez, Seigneur, des preuves trop certaines. On a fait contre vous 10 entreprises vaines. Peut-être que l'11e est prête d'éclater, et que ce mouvement qui vous vient agiter n'est qu'un avis secret que le ciel vous envoie, qui, pour vous conserver, n'a plus que cette voie. Ne vous exposez plus à ces fameux revers. Il est beau de mourir, maître de l'univers, mais la plus belle mort souille notre mémoire quand nous avons pu vivre et croître en notre gloire. Si l'amour du pays doit ici prévaloir, c'est son bien seulement que vous devez vouloir. Et cette liberté, qui lui semble si chère, n'est pour Rome, Seigneur, qu'un bien imaginaire, plus nuisible qu'utile, et qui n'approche pas de celui qu'un bon prince apporte à ses états. Avec ordre et raison, les honneurs il dispense, avec discernement punit et récompense, et dispose de tout en juste possesseur, sans rien précipiter, de peur d'un successeur. Mais quand le peuple est maître, on agit en tumulte. La voix de la raison jamais ne se consulte. Les honneurs sont vendus aux plus séditieux, l'autorité livrée aux plus ambitieux. Ces petits souverains qu'il fait pour une année, voyant d'un temps si court leur puissance bornée, des plus heureux desseins font avorter le fruit de peur de le laisser à celui qui les suit. Comme ils ont peu de part au bien dont ils ordonnent, dans le champ du public largement ils moissonnent, assurés que chacun leur pardonne aisément, espérant à son tour un pareil traitement. Le pire des États, c'est l'État populaire. Et toutefois le seul qui dans Rome peut plaire.
Cette haine des rois que depuis 500 ans, avec le premier lait, suce tous ses enfants pour l'arracher des cœurs. Mais trop enraciné. Oui, Seigneur, dans son mal, Rome est trop obstinée. Son peuple qui s'y plaît enfuit, la guérison, sa coutume l'emporte. Et non pas la raison. Et cette vieille erreur que Cinna veut abattre est une heureuse erreur dont il est idolâtre. Par qui le monde entier a servi sous ses lois, l'a vu 100 fois marcher sur la tête des rois. Son épargne s'enflait du sac de leur province. Que lui pouvaient de plus donner les meilleurs princes? J'ose dire, Seigneur, que par tous les climats ne sont pas bien reçus toutes sortes d'états. Chaque peuple a le sien conforme à sa nature qu'on ne saurait changer sans lui faire une injure. Telle est la loi du ciel, dont la sage équité sème dans l'univers cette diversité. Les Macédoniens aiment le monarchique et le reste des Grecs la liberté publique. Les Parthes, les Persans veulent des souverains. Et le seul consulat est bon pour les Romains. Il est vrai que du ciel la prudence infinie départ à chaque peuple un différent génie, mais il n'est pas moins vrai que cet ordre des cieux change selon les temps comme selon les lieux. Rome a reçu des rois, ses murs et sa naissance, elle tient des consuls, sa gloire et sa puissance, et reçoit maintenant de vos rares bontés le comble souverain de ses prospérités. Sous vous, l'État n'est plus en pillage aux armées. Les portes de Janus par vos mains sont fermées. Ce que sous ces consuls, on n'a vu qu'une fois, et qu'a fait voir comme eux le second de ces rois. Changement d'état que fait l'ordre céleste ne coûte point de sang. Non, rien qui soit funeste. C'est un ordre des dieux qui jamais ne seront de nous vendre un peu cher les grands biens qu'ils nous font. L'exil des Tarquins même ensanglanta nos terres. Et nos premiers consuls nous ont coûté des guerres. Et donc votre gueule Pompée au ciel a résisté quand il a combattu pour notre liberté. Si le ciel n'eût voulu que Rome l'eût perdu, par les mains de Pompée, il l'aurait défendu. Il a choisi sa mort pour servir dignement d'une marque éternelle à ce grand changement. Et devait cette gloire aux manes d'un tel homme d'emporter avec eux la liberté de Rome. Ce nom depuis longtemps ne sert qu'à l'éblouir, et sa propre grandeur l'empêche d'en jouir. Depuis qu'elle se voit la maîtresse du monde, depuis que la richesse entre ses murs abonde et que son sein, fécond en glorieux exploits, produit des citoyens plus puissants que des rois, les grands, pour s'affermir achetant les suffrages, tiennent pompeusement leurs maîtres à leur gage, qui par des fers dorés se laissant enchaîner, reçoivent d'eux les lois qu'ils pensent leur donner. Envieux l'un de l'autre, ils mènent tout par bris que leur ambition tourne en sanglante ligue. Ainsi que Marius Sylla devint jaloux, César de mon aïeul, Marc-Antoine de vous. Ainsi, la liberté ne peut plus être utile qu'à former les fureurs d'une guerre civile, lorsque, par un désordre à l'univers fatal, l'un ne veut point de maître et l'autre point d'égal. Seigneur, pour sauver Rome, il faut qu'elle s'unisse en la main d'un bon chef, à qui tout obéisse. Si vous aimez encore à la favoriser, ôtez-lui les moyens de se plus diviser. S'il l'a, quittant la place enfin bien usurpée, n'a fait couvrir le champ à César et Pompée, que le malheur des temps ne nous eût pas fait voir s'il eût dans sa famille asservi son pouvoir. Qu'a fait du grand César le cruel parricide, qu'élevé contre vous Antoine avec Clépide, qui n'eussent pas détruit Rome par les Romains, si César eût laissé l'Empire entre vos mains, vous la replongerez en quittant cet empire dans les maux dont à peine encore elle respire, et de ce peu, Seigneur, qui lui reste de sang, une guerre nouvelle épuisera sans flanc que l'amour du pays, que la pitié vous touche, votre âme, un genou vous parle par ma bouche. Considérez le prix que vous avez coûté. Non pas qu'elle vous croie avoir trop acheté des maux qu'elle a souffert, elle est trop bien payée, mais une juste peur tient son âme effrayée. Si jaloux de son heure et las de commander, vous lui rendez un bien qu'elle ne peut garder. S'il lui faut à ce prix en acheter un autre, si vous ne préférez son intérêt au vôtre, si ce funeste don la met au désespoir, je n'ose dire ici ce que j'ose prévoir. Conservez-vous, Seigneur, en lui laissant un maître sous qui son vrai bonheur commence de renaître, et pour mieux assurer le bien commun de tous, donnez un successeur qui soit digne de vous. N'en délibérons plus, cette pitié l'emporte. Mon repos m'est bien cher, mais Rome est la plus forte. Et quelque grand malheur qui m'en puisse arriver, je consens à me perdre afin de la sauver. Pour ma tranquillité,
Mon cœur en vain soupire. Cinna, par vos conseils, je retiendrai l'Empire, mais je le retiendrai pour vous en faire part. Je vois bien que vos cœurs n'ont point pour moi de phare et que chacun de vous, dans la vie qu'il me donne, regarde seulement l'état et ma personne. Votre amour en tous deux fait ce combat d'esprit et vous allez tous deux en recevoir le prix. Maxime, je vous fais gouverneur de Sicile. Allez donner mes lois à ce terroir fertile. Songez que c'est pour moi que vous commanderez et que je répondrai de ce que vous ferez. Pour épouse, Cinna, je vous donne Émilie. Vous savez qu'elle tient la place de Julie et que si nos malheurs et la nécessité m'ont fait traiter son père avec sévérité, mon épargne depuis, en sa faveur ouverte, doit avoir adouci l'aigreur de cette perte. Voyez-la de ma part, tâchez de la gagner. Vous n'êtes point pour elle un homme à dédaigner de l'offre de vos voeux. Elle sera ravie. Adieu. J'en veux porter la nouvelle à Livy. Quel est votre dessein après ces beaux discours? Le même que j'avais, que j'aurai toujours. Un chef de conjuré flatte la tyrannie. Un chef de conjuré, il la veut voir impunie. Je veux voir Rome libre. Et vous pouvez juger que je veux la franchir ensemble et la venger. Octave aura donc vu ses fureurs assouvies, piller jusqu'aux auteurs, sacrifier nos vies, remplir les champs d'horreur, combler Rome de mort, et sera quitte après pour l'effet d'un remords. Quand le ciel par nos mains le punir s'apprête, un lâche repentir garantira sa tête. C'est trop semé d'appât et c'est trop invité par son impunité quelque autre à l'imiter. Vengeons nos citoyens, et que sa peine étonne quiconque après sa mort aspire à la couronne, que le peuple au tyran ne soit plus exposé. S'il eût puni Sylla, César eût moins osé. Mais la mort de César que vous trouvez si juste a servi de prétexte aux cruautés d'Auguste. Voulant nous affranchir, Brute s'est abusé. S'il n'eût puni César, Auguste eût moins osé. La faute de Cassie et cette erreur panique ont fait rentrer l'État sous des lois tyranniques, mais nous ne verrons plus de pareils accidents lorsque Rome suivra des chefs moins imprudents. Nous sommes encore loin de mettre en évidence si nous nous conduirons avec plus de prudence. Cependant, c'en est peu que de n'accepter pas le bonheur qu'on recherche au péril du trépas. On est encore bien moins alors qu'on s'imagine guérir un mal si grand sans couper la racine. Employer les douceurs à cette guérison, c'est en fermant la plaie y verser du poison. Vous la voulez sanglante et la rendez douteuse. Vous la voulez sans peine et la rendez honteuse. Pour sortir de ses fers, jamais on ne rougit. On en sort lâchement si la vertu n'agit. Jamais la liberté ne cesse d'être aimable. Et c'est toujours pour Rome un bien inestimable. Ce ne peut être un bien qu'elle daigne estimer quand il vient d'une main lasse de l'opprimé. Elle a le cœur trop bon pour se voir avec joie le rebut d'un tyran dont elle fut la proie. Et tout ce que la gloire a de vrais partisans le hait trop puissamment pour aimer ses présents. Donc pour vous, Émilie est un objet de haine. La recevoir de lui me serait une gêne. Et quand j'aurai vengé Rome des maux soufferts, je saurai le braver jusque dans les enfers. Oui, quand par son trépas je l'aurai mérité, je veux joindre à sa main ma main ensanglantée, l'épouser sur sa cendre, et qu'après notre effort, les présents du tyran soient le prix de sa mort. Mais l'apparence, ami, que vous puissiez lui plaire, teint du sang de celui qu'elle aime comme un père. Car vous n'êtes pas homme à la violenter. Ami, dans ce palais, on peut nous écouter, et nous parlons peut-être avec trop d'imprudence dans un lieu si malpropre à notre confidence. Sortons. Qu'en sûreté, j'examine avec vous
pour en venir à bout les moyens les plus doux. Maxime, agité, entre, suivi de son affranchi, Euphorbe. Lui-même, il m'a tout dit. Leur flamme est mutuelle. Il adore Émilie, il est adoré d'elle. Mais sans venger son père, il n'y peut aspirer. Et c'est pour l'acquérir qu'il nous fait conspirer. Je ne m'étonne plus de cette violence dont il contraint Auguste à garder sa puissance. La Ligue se romprait s'il s'en était démis, et tous vos conjurés deviendraient ses amis. Ils servent à l'envie la passion d'un homme qui n'agit que pour soi, feignant d'agir pour Rome. Et moi, par un malheur qui n'eut jamais d'égal, je pense servir Rome. Et je sers mon rival. Vous êtes son rival? Oui. J'aime sa maîtresse. Et les cachait toujours avec assez d'adresse. Mon ardeur inconnue, avant que d'éclater par quelque grand exploit, la voulait mériter. Cependant, par mes mains, je vois qu'il me l'enlève. Son dessein fait ma perte et c'est moi qui l'achève. J'avance des succès dont j'attends le trépas. Et pour m'assassiner, je lui prête mon bras. Que l'amitié me plonge en un malheur extrait. L'issue en est aisée. Agissez pour vous-même. D'un dessein qui vous perd, rompez le coup fatal. Gagnez une maîtresse, accusant un rival. Auguste, à qui par là vous sauverez la vie, ne vous pourra jamais refuser Émilie. Quoi? Trahir mon ami? L'amour rend tout permis. Un véritable amant ne connaît point d'amis. Et même avec justice, on peut trahir un traître qui, pour une maîtresse, ose trahir son maître. Oublier l'amitié comme lui les bienfaits. C'est un exemple à fuir que celui des forfaits. Contre un si noir dessein, tout devient légitime. On n'est point criminel quand on punit un crime. Un crime par qui Rome obtient sa liberté. Craignez tout d'un esprit si plein de lâcheté. L'intérêt du pays n'est point ce qui l'engage. Le sien, et non la gloire, anime son courage. Il aimerait César s'il n'était amoureux, et n'est enfin qu'ingrat, et non pas généreux. Pensez-vous avoir lu jusqu'au fond de son âme? Sous la cause publique, il vous cachait sa flamme, et peut cacher encore sous cette passion les détestables feux de son ambition. Peut-être qu'il prétend, après la mort d'Octave, au lieu d'affranchir Rome, en faire son esclave, qu'il vous compte déjà pour un de ses sujets, ou que sur votre perte, il fonde ses projets. Mais comment l'accuser sans nommer tout le reste? À tous nos conjurés, la vie serait funeste, et par là nous verrions indignement trahis ceux qu'engage avec nous le seul bien du pays. D'un si lâche dessein, mon âme est incapable. Il perd trop d'innocents pour punir un coupable. J'ose tout contre lui, mais je crains tout pour eux. Auguste s'est lassé d'être si rigoureux. En ces occasions, ennuyé de supplices, ayant puni les chefs, il pardonne aux complices. Si toutefois pour eux vous craignez son courroux, quand vous lui parlerez, parlez au nom de tous. Nous disputons en vain.
Et ce n'est que folie de vouloir par sa perte acquérir Émilie. Ce n'est pas le moyen de plaire à ses beaux yeux que de priver du jour ce qu'elle aime le mieux. Pour moi, j'estime peu qu'Auguste me la donne. Je veux gagner son cœur plutôt que sa personne. Et ne fais point état de sa possession si je n'ai point de part à son affection. Puis-je la mériter par une triple offense? Je trahis son amant, je détruis sa vengeance. Je conserve le sang qu'elle veut voir périr. Et j'aurai quelque espoir qu'elle me pût chérir. C'est ce qu'à dire vrai, je vois fort difficile. L'artifice, pourtant, vous y peut être utile. Il en faut trouver un qui la puisse abuser, et du reste, le temps pourra disposer. Mais si pour s'excuser, il nomme sa complice. S'il arrive qu'Auguste, avec lui, la punisse. Puis-je lui demander, pour prix de mon rapport, celle qui nous oblige à conspirer sa mort? Vous pourriez m'opposer tant et de tels obstacles que pour les surmonter, il faudrait des miracles. J'espère toutefois qu'à force d'y rêver... Éloigne-toi, dans peu j'irai te retrouver. Cinna, viens. Et je veux en tirer quelque chose pour mieux résoudre après ce que je me propose. Euphorbe se retire, Cinna s'avance. Vous me semblez pensif. Ce n'est pas son sujet. Puis-je d'un tel chagrin savoir quel est l'objet? Émilie et César, l'un et l'autre me gênent. L'un me semble trop bon, l'autre trop inhumain. Plutôt Dieu que César employa mieux ses soins et s'en fit plus aimer, ou m'aimât un peu moins. Que sa bonté toucha la beauté qui me charme et la put adoucir comme elle me désarme. Je sens au fond du cœur 1000 remords cuisants qui rendent à mes yeux tous ces bienfaits présents. Cette faveur si pleine et si mal reconnue par un mortel reproche à tout moment me tue. Il me semble surtout incessamment le voir déposer en nos mains son absolu pouvoir. Écouter nos conseils, m'applaudir et me dire, Cinna, par vos avis, je retiendrai l'Empire, mais je le retiendrai pour vous en faire part. Et puis dans son sein, enfoncer un poignard, plutôt. Mais hélas, j'idolâtre Émilie. Un serment exécrable à sa haine me lie. L'horreur qu'elle a de lui me le rend odieux. Des deux côtés, j'offense et ma gloire et les dieux. Je deviens sacrilège ou je suis parricide. Vers l'un ou vers l'autre, il faut être perfide. Vous n'aviez point tantôt ces agitations. Vous paraissiez plus ferme en vos intentions. Vous ne sentiez au cœur ni remords, ni reproches. On ne les sent aussi que quand le coup approche. On ne reconnaît de semblables forfaits que quand la main s'apprête à venir aux effets. L'âme de son dessein jusque-là procédé s'attache aveuglément à sa première idée. Mais alors, quel esprit n'en devient point troublé, ou plutôt, quel esprit n'en est point accablé? Je crois que Brute même, à tel point qu'on le prise, voulut plus d'une fois rompre son entreprise, qu'avant que de frapper, elle lui fit sentir plus d'un remords en l'âme et plus d'un repentir. Il eut trop de vertu pour tant d'inquiétude. Il ne soupçonna point sa main d'ingratitude et fut contre un tyran d'autant plus animé qu'il en reçut de bien et qu'il s'en vit aimer. Comme vous l'imitez, faites la même chose et formez vos remords d'une plus juste cause de vos lâches conseils qui seuls ont arrêté le bonheur renaissant de notre liberté. C'est vous seuls aujourd'hui qui nous l'avez ôté. De la main de César, Brute l'eût accepté et n'eût jamais souffert qu'un intérêt léger de vengeance ou d'amour lui remise en danger. N'écoutez plus la voix d'un tyran qui vous aime et vous veut faire part de son pouvoir suprême, mais entendez crier Rome à votre côté. Rends-moi, Cinna, ce que tu m'as ôté. Et si tu m'as tantôt préféré ta maîtresse, ne me préfère pas le tyran qui me presse. Ami n'accable plus un esprit malheureux qui ne forme qu'en lâche un dessein généreux envers nos citoyens. Je sais quelle est ma faute et leur rendrai bientôt tout ce que je leur ôte. Mais pardonne aux abois d'une vieille amitié qui ne peut expirer sans me faire pitié. Et laisse-moi, de grâce attendante Émilie, donner un libre cours à ma mélancolie. Mon chagrin t'importune et le trouble où je suis veut de la solitude à calmer tant d'ennuis.
voulez rendre compte à l'objet qui vous blesse de la bonté d'Octave et de votre faiblesse. L'entretien des amants veut un entier secret. Adieu. Je me retire en confident discret. Donne un plus digne nom au glorieux empire du noble sentiment que la vertu m'inspire et que l'honneur oppose au coup précipité de mon ingratitude ou de ma lâcheté, ou plutôt continue à le nommer faiblesse, puisqu'il devient si faible auprès d'une maîtresse qu'il respecte un amour qu'il devrait étouffer ou que s'il le combat, il n'ose en triompher. En ces extrémités, quel conseil dois-je prendre? De quel côté pencher? À quelle partie me rendre? Qu'une âme généreuse a de peine à faillir. Quelques fruits que par là j'espère de cueillir. Les douceurs de l'amour, celles de la vengeance, la gloire d'affranchir le lieu de ma naissance. Non point assez d'appât pour flatter ma raison s'il les faut acquérir par une trahison. S'il faut percer le flanc d'un prince magnanime qui, du peu que je suis, fait une telle estime, qui me comble d'honneur, qui m'accable de bien, qui ne prend pour régner de conseils que les miens. Oh, coup aux trahisons trop indigne d'un homme. Dur, dur à jamais l'esclavage de Rome. Périsse mon amour, périsse mon espoir, plutôt que de ma main parte un crime si noir. Quoi ne m'offre-t-il pas tout ce que je souhaite, et qu'au prix de son sang ma passion achète? Pour jouir de ses dons, faut-il l'assassiner, et faut-il lui ravir ce qu'il me veut donner? Mais je dépends de vous, ô serment téméraire, ô haine d'Émilie, ô souvenir d'un père. Ma foi, mon cœur, mon bras, tout vous est engagé. Et je ne puis plus rien que par votre congé. C'est à vous à régler ce qu'il faut que je fasse. C'est à vous, Émilie, à lui donner sa grâce. Vos seules volontés président à son sort et tiennent en mes mains et sa vie et sa mort. Oh Dieu, qui comme vous la rendez adorable, rendez-la comme vous à mes vœux exorables. Et puisque de ces lois je ne puis m'affranchir, faites que mes désirs je la puisse fléchir. Mais voici de retour cette aimable inhumaine. Grâce aux dieux, Cinna, ma frayeur était vaine. Aucun de tes amis ne t'a manqué de foi, et je n'ai point eu lieu de m'employer pour toi. Octave, en ma présence, a tout dit à Livie, et par cette nouvelle, il m'a rendu la vie. Le désavouerez-vous, et du don qu'il me fait, voudrez-vous retarder le bienheureux effet? L'effet est en ta main. Mais plutôt en la vôtre. Je suis toujours moi-même, et mon cœur n'est point autre. Me donner à Cinna, si ne lui donner rien, c'est seulement lui faire un présent de son bien. Vous pouvez toutefois... Oh, ciel, osais-je dire? Que puis-je, que crains-tu? Je tremble, je soupire et vois que si nos cœurs avaient même désir, je n'aurais pas besoin d'expliquer mes soupirs. Ainsi, je suis trop sûr que je vais vous déplaire, mais je n'ose parler et je ne puis me taire. C'est trop me gêner, pas! Il faut vous obéir, je vais donc vous déplaire, vous m'allez haïr. Je vous aime, Émilie, et le ciel me foudroie si cette passion ne fait toute ma joie. Et si je ne vous aime avec toute l'ardeur que peut un digne objet attendre d'un grand cœur, mais voyez à quel prix vous me donnez votre âme. En me rendant heureux, vous me rendez infâme. Cette bonté d'Auguste... Il suffit, je t'entends. Je vois ton repentir et tes vœux inconstants. Les faveurs du tyran emportent tes promesses. Tes feux et tes serments cèdent à ses caresses. Et ton esprit crédule ose s'imaginer qu'Auguste, pouvant tout, peut aussi me donner. Tu me veux de sa main plutôt que de la mienne. Mais ne crois pas qu'ainsi jamais je t'appartienne.
Il peut faire trembler la terre sous ses pas, mettre un roi hors du trône et donner ses états, de ses proscriptions rougir la terre et l'onde, et changer à son gré l'ordre de tout le monde. Mais le cœur d'Émilie est hors de son pouvoir. Aussi n'est-ce qu'à vous que je veux le devoir. Je suis toujours moi-même et ma foi toujours pure. La pitié que je sens ne me rend point parjure. J'obéis sans réserve à tous vos sentiments et prends vos intérêts. Par-delà mes serments, j'ai pu, vous le savez, sans parjure et sans crime, vous laisser échapper cette illustre victime. César, se dépouillant du pouvoir souverain, nous ôtait tout prétexte à lui percer le sein. La conjuration s'en allait dissiper, vos desseins avortés, votre haine trompée. Moi seul, j'ai raffermi son esprit étonné, et pour vous l'immoler, ma main l'a couronné. L'immoler, traître. Et tu veux que moi-même je retienne ta main, qu'il vive, et que je l'aime, que je sois le butin de qui l'ose épargner, et le prix du conseil qui le force à régner. Ne me condamnez point quand je vous ai servi. Sans moi, vous n'auriez plus de pouvoir sur sa vie. Et malgré ses bienfaits, je rends tout à l'amour quand je veux qu'il périsse. Où vous doive le jour, avec les premiers vœux de mon obéissance, souffrait ce faible effort de ma reconnaissance, que je tâche de vaincre en indigne courroux et vous donner pour lui l'amour qu'il a pour vous. Une âme généreuse et que la vertu guide, fuit la honte des noms d'ingrate et de perfide. Elle en est l'infamie attachée au bonheur et n'accepte aucun bien aux dépens de l'honneur. Je fais gloire pour moi de cette ignominie. La perfidie est noble envers la tyrannie. Et quand on voit le cours d'un sort si malheureux, les cœurs les plus ingrats sont les plus généreux. Vous faites des vertus au gré de votre haine. Je fais des vertus dignes d'une romaine. Un cœur vraiment romain. Ose tout pour ravir une odieuse vie à qui le fait servir. Il fuit plus que la mort, la honte d'être esclave. C'est l'être avec honneur que de l'être docteur. Et souvent nous voyons les rois à nos genoux demander pour appui tels esclaves que nous. Il abaisse à nos pieds l'orgueil des diadèmes. Il nous fait souverains sur la grandeur suprême. Il prend d'eux les tributs dont il nous enrichit et leur impose un joug dont il nous affranchit. L'indigne ambition que ton cœur se propose. Pour être plus qu'un roi, tu te crois quelque chose. Aux deux bouts de la terre en est-il un si vain qu'il prétend égaler un citoyen romain? Antoine, sur sa tête attira notre haine en se déshonorant par l'amour d'une reine. Attal, ce grand roi dans la pourpre blanchie, qui du peuple romain se nommait l'affranchi, quand de toute l'Asie il se fut vu l'arbitre, eut encore moins prisé son trône que ce titre. Souviens-toi de ton nom, soutiens sa dignité, et prenons d'un romain la générosité, sache qu'il n'en est point que le ciel les fenêtres pour commander au roi et pour vivre sans maître. Le ciel a trop fait voir en de tels attentats qu'il hait les assassins. Il punit les ingrats, et quoi qu'on entreprenne et quoi qu'on exécute, quand il élève un trône, il en venge la chute. Il se met du parti de ceux qu'il fait régner. Le coup dont on les tue est longtemps à saigner. Et quand elle est punir, il a pu se résoudre de pareils châtiments n'appartiennent qu'aux foudres. Dis que de leur parti, toi-même, tu te rends de te remettre aux foudres à punir les tyrans. Je ne t'en parle plus. Va, sers la tyrannie. Abandonne ton âme à son lâche génie. Et pour rendre le calme à ton esprit flottant, oublier ta naissance et le prix qui t'attend. Sans emprunter ta main pour servir ma colère, je saurais bien venger mon pays et mon père. J'aurais déjà l'honneur d'un si fameux trépas, si l'amour jusqu'ici n'eût arrêté mon bras. C'est lui qui, sous tes lois me tenant asservi, m'a fait en ta faveur prendre soin de ma vie, seul, contre un tyran en le faisant mourir. Par les mains de sa garde, il me fallait périr. Je t'eusse par ma mort dérobé ta captive. Et comme pour toi seul l'amour veut que je vive, j'ai voulu, mais en vain, me conserver pour toi et te donner moyen d'être digne de moi. Pardonnez-moi, grand Dieu, si je me suis trompé quand j'ai pensé chérir un neveu de Pompée. Et si d'un faux semblant mon esprit abusé a fait choix d'un esclave en son lieu supposé, je t'aime toutefois, quel que tu puisses être. Et si pour me gagner tu dois trahir ton maître, 1000 autres à l'envie recevraient cette loi s'ils pouvaient m'acquérir à même prix que toi, mais n'appréhende pas qu'un autre ainsi m'obtienne.
Vis pour ton cher tyran tandis que je me retienne. Mes jours avec les siens se vont précipiter puisque ta lâcheté n'ose me mériter. Viens me voir, dans son sang et dans le mien baigné, de ma seule vertu mourir accompagné. Et te dire en mourant d'un esprit satisfait, n'accuse point mon sort, c'est toi seul qui l'as fait. Je descends dans la tombe où tu m'as condamné, où la gloire me suit qui t'était destinée. Je meurs en détruisant un pouvoir absolu, mais je vivrais à toi si tu l'avais voulu. Eh bien, vous le voulez. Il faut vous satisfaire. Il faut affranchir Rome. Il faut venger un père. Il faut contre un tyran porter de justes coups. Vous apprenez qu'Auguste est moins tyran que vous. S'il nous ôte à son gré nos biens, nos jours, nos femmes, il n'a point jusqu'ici tyrannisé nos âmes. Mais l'empire inhumain qu'exercent vos beautés force jusqu'aux esprits et jusqu'aux volontés. Vous me faites briser ce qui me déshonore. Vous me faites haïr ce que mon âme adore. Vous me faites répandre un sang pour qui je dois exposer tout le mien, et 1000 fois. Vous le voulez, j'y cours. Ma parole est donnée, mais ma main aussitôt contre mon sein tournée au man d'un tel prince immolant votre amant, à mon crime forcé joindra mon châtiment, et par cet accident dans l'autre confondu, recouvrera ma gloire aussitôt que perdue. Adieu. Vous avez mis son âme au désespoir. Qu'il cesse de m'aimer ou suive son devoir. Il va vous obéir aux dépens de sa vie. Vous en pleurez. Hélas! Cours après lui, fuis-lui. Et si ton amitié daigne me secourir, arrache-lui du cœur ce dessein de mourir, dis-lui. Qu'en sa faveur vous laissez vivre Auguste. Ah! C'est faire à ma haine une loi trop injuste. Et quoi donc? Qu'il achève et dégage sa foi, et qu'il choisisse après de la mort ou de moi. Dans le palais d'Auguste, Euphorbe se tient debout devant l'empereur. 2 gardes veillent. Un peu en retrait, Polyclète. Tout ce que tu me dis, Euphorbe, est incroyable. Seigneur, le récit même en paraît effroyable. On ne conçoit qu'à peine une telle fureur et la seule pensée en fait frémir d'horreur. Quoi, mes plus chers amis, quoi, Cinna, quoi, Maxime, les deux que j'honorais de la plus haute estime, à qui j'ouvrais mon cœur et dont j'avais fait choix pour les plus importants et plus nobles emplois. Après qu'entre leurs mains j'ai remis mon empire pour m'arracher le jour, l'un et l'autre conspirent. Maxime a vu sa faute et m'en fait avertir, et montre un cœur touché d'un juste repentir. Mais Cinna... Cinna seul, dans sa rage, s'obstine, et contre vos bontés d'autant plus se mutine. Lui seul combat encore les vertueux efforts que sur les conjurés fait ce juste remords. Et malgré les frayeurs à leurs regrets mêlés, il tâche à raffermir leurs âmes ébranlées. Lui seul les encourage et lui seul les séduit. Oh, le plus déloyal que la terre ait produit. Oh, trahison, conçue au sein d'une furie. Oh, trop sensible coup d'une main si chérie, Cinna. Tu me trahis. Polyclète, écoutez. Tous vos ordres, Seigneur, seront exécutés. Qu'est grâce en même temps à dire à Maxime qu'il vienne recevoir le pardon de son crime. Il l'a jugé trop grand pour ne pas s'en punir. À peine du palais il a pu revenir, que les yeux égarés et le regard farouche, le cœur gros de soupirs, les sanglots à la bouche, il déteste sa vie et ce complot maudit. M'en apprend l'ordre entier tel que je vous l'ai dit, et m'ayant commandé que je vous avertisse, il ajoute: dis-lui que je me fais justice, que je n'ignore pas ce que j'ai mérité, puis soudain, dans le Tibre, il s'est précipité.
et l'eau grosse et rapide et la nuit assez noire m'ont dérobé la fin de sa tragique histoire. Sous ce pressant remords, il a trop succombé, et c'est à mes bontés lui-même dérobé. Il n'est crime envers moi qu'un repentir n'efface. Mais puisqu'il a voulu renoncer à ma grâce, allez pourvoir au reste des fêtes qu'on ait soin de tenir, en lieu sûr, ce fidèle témoin. Ciel, à qui désormais voulez-vous que je fuie les secrets de mon âme et le soin de ma vie? Reprenez le pouvoir que vous m'avez commis ici, donnant des sujets, il ôte les amis. Si tel est le destin des grandeurs souveraines, que leurs plus grands bienfaits n'attirent que des haines, et si votre rigueur les condamne à chérir, ceux que vous animez à les faire périr, pour elles rien n'est sûr. Qui peut tout, doit tout craindre. Rentre en toi-même, Octave, et cesse de te plaindre. Quoi, tu veux qu'on t'épargne et n'a rien épargné? Songe au fleuve de sang où ton bras s'est baigné. De combien ont rougi les champs de Macédoine, combien en a versé la défaite d'Antoine, combien celle de Sexte, et revois tout d'un temps Pérouse aux siens noyés, et tous ses habitants. Remets dans ton esprit après tant de carnage, de tes proscriptions les sanglantes images où toi-même détiens, devenu le bourreau, au sein de ton tuteur enfonça le couteau, et puis ose accuser le destin d'injustice quand tu vois que le tien s'arme pour ton supplice et que par ton exemple à ta perte guidé, il viole des droits que tu n'as pas gardés. Leur trahison est juste et le ciel l'autorise. Quitte ta dignité comme tu l'as acquise. Rends un sang qu'infidèle à l'infidélité et souffre les ingrats après l'avoir été. Mais que mon jugement au besoin m'abandonne. Quelle fureur! Cinna m'accuse et te pardonne. Toi dont la trahison me force à retenir ce pouvoir souverain dont tu me veux punir, me traite en criminel et fais seul mon crime, relève pour l'abattre un trône illégitime. Et d'un zèle effronté couvrant son attentat s'oppose pour me perdre au bonheur de l'État. Donc, jusqu'à l'oublier, je pourrais me contraindre, tu vivrais en repos après m'avoir fait craindre. Non, non, je me trahis moi-même d'y penser, qui pardonne aisément. Invite à l'offenser, punissons l'assassin, proscrivons les complices. Mais quoi? Toujours du sang et toujours des supplices. Ma cruauté se lasse et ne peut s'arrêter. Je veux me faire craindre et ne fait qu'irriter. Rome a pour ma ruine une île trop fertile. Une tête coupée en fait renaître 1000, et le sang répandu de 1000 conjurés rend mes jours plus maudits et non plus assurés. Octave, n'attends plus le coup d'un nouveau brut, meurs et dérobe-lui la gloire de ta chute. Meurs. Tu ferais pour vivre un lâche et vain effort si tant de gens de cœur font des vœux pour ta mort. Et si tout ce que Rome a d'illustre jeunesse pour te faire périr, tour à tour s'intéresse. Meurs, puisque c'est un mal que tu ne peux guérir. Meurs enfin, puisqu'il faut. Ô
tout perdre, ou mourir. La vie est peu de choses, et le peu qui t'en reste ne vaut pas l'acheter par un prix si funeste. Meurs, mais quitte du moins la vie avec éclat, éteins-en le flambeau dans le sang de l'ingrat, à toi-même, en mourant. Immole ce perfide, contentant ses désirs, punit son parricide, fais un tourment pour lui de ton propre trépas, en faisant qu'il le voie, et en jouisse pas, mais jouissons plutôt nous-mêmes de sa peine, et si Rome nous hait, triomphons de sa haine. Oh Romain, oh vengeance, oh pouvoir absolu, oh rigoureux combat d'un cœur irrésolu qui fuit en même temps tout ce qu'il se propose, d'un prince malheureux ordonner quelque chose, qui des deux dois-je suivre et duquel m'éloigner? Ou laissez-moi périr, ou laissez-moi régner. Entre l'impératrice Livie. Madame, on me trahit, et la main qui me tue rend sous mes déplaisirs ma constance abattue. Cinna, Cinna, le traître! Le Forbe m'a tout dit, Seigneur, et j'ai pâli 100 fois à ce récit. Mais écouteriez-vous les conseils d'une femme? Hélas, de quel conseil est capable mon âme? Votre sévérité sans produire aucun fruit, Seigneur, jusqu'à présent a fait beaucoup de bruit. Par les peines d'un autre, aucun ne s'intimide. Salvidien abat a soulevé l'épide. Murène a succédé, Sépion l'a suivi. Le jour, à tous les deux, dans les tourments ravis, n'a point mêlé de crainte à la fureur d'Énias, dont Cinna maintenant ose prendre la place. Et dans les plus barrants, les noms les plus abjets ont voulu s'ennoblir par de si hauts projets. Après avoir en vain puni leur insolence, essayez sur Cinna ce que peut la clémence, faites son châtiment de sa confusion, cherchez le plus utile en cette occasion. Sa peine peut aigrir une ville animée, son pardon peut servir à votre renommée, et ceux que vos rigueurs ne font qu'effaroucher peut-être, à vos bontés se laisseront toucher. Gagnons-les tout à fait en quittant cet empire qui nous rend odieux. Contre qui l'on conspire? J'ai trop, par vos avis, consulté là-dessus. Ne m'en parlez jamais. Je ne consulte plus. Cesse de soupirer, Rome, pour ta franchise. Si je t'ai mis au fer moi-même, je les brise et te rends ton état après l'avoir conquis, plus paisible et plus grand que je ne te l'ai pris. Si tu me veux haïr, et moi sans plus rien feindre, si tu me veux aimer, aime-moi sans me craindre de tout ce que s'il a de puissance et d'honneur. Lassé comme il en fut, j'aspire à mon bonheur. Assez, c'est trop longtemps, son exemple vous flatte. Mais gardez que sur vous, le contraire n'éclate. Ce bonheur sans pareil qui conserva ses jours ne serait pas bonheur s'il arrivait toujours. Eh bien, s'il est trop grand, si j'ai tort d'y prétendre, j'abandonne mon sang à qui voudra l'épandre. Après un long orage, il faut trouver un port, et je n'en vois que deux, le repos ou la mort. Quoi, vous voulez quitter le fruit de tant de peine? Quoi, vous voulez garder l'objet de tant de haine? Seigneur, vous emporter à cette extrémité, c'est plutôt désespoir que générosité. Régner et caresser une main si traîtresse, au lieu de sa vertu, c'est montrer sa faiblesse. C'est régner sur vous-même, et par un noble choix pratiquer la vertu la plus digne des rois. Vous m'aviez bien promis les conseils d'une femme. Vous me tenez parole et s'en sont là, madame. Après tant d'ennemis à mes pieds abattus depuis 20 ans, je règne et j'en sais les vertus, je sais leurs divers ordres. Et de quelle nature sont les devoirs d'un prince en cette conjoncture? Tout son peuple est blessé par un tel attentat. Et la seule pensée est un crime d'État, une offense qu'on fait à toute sa province, dont il faut qu'il la venge, ou cesse d'être prince. Donnez moins de croyance à votre passion. Ayez moins de faiblesse, ou moins d'ambition. Ne traitez plus si mal un conseil salutaire. Le ciel m'inspirera ce qu'ici je dois faire. Adieu. Nous perdons tant. Je ne vous quitte point, Seigneur, que mon amour n'ait obtenu ce point. C'est l'amour des grandeurs qui vous rend importune. J'aime votre personne, et non votre fortune.
chaque. Suivons et forçons le devoir qu'il peut en faisant grâce affermir son pouvoir. Et qu'enfin la clémence est la plus belle marque qui fasse à l'univers connaître un vrai monarque. Dans la chambre d'Émilie. D'où me vient cette joie, et que mal à propos mon esprit malgré moi goûte un entier repos. César mande Cinna sans me donner d'alarme. Mon cœur est sans soupir, mes yeux n'ont point de larmes, comme si j'apprenais d'un secret mouvement que tout doit conspirer à mon contentement. Ai-je bien entendu, me l'as-tu dit, Fulvie? J'avais gagné sur lui qu'il aimerait la vie, et je vous l'amenais plus traitable et plus doux, faire un second effort contre votre courroux. Je m'en applaudissais, quand soudain Polyclète, des volontés d'Auguste ordinaire interprète, est venu l'aborder sans suite et sans bruit, et de sa part sur l'heure au palais la conduit. Auguste est fort troublé, l'on ignore la cause. Chacun diversement soupçonne quelque chose, tous présument qu'il ait un grand sujet d'ennui, et qu'il mande Cinna pour prendre avis de lui. Mais ce qui m'embarrasse, et que je viens d'apprendre, c'est que deux inconnus se sont saisis des vendre, que Forbes est arrêté sans qu'on sache pourquoi, que même de son maître on dit je ne sais quoi, on lui veut imputer un désespoir funeste. On parle d'eau, de Tibre, et l'on se tait du reste. Que de sujets de craindre et de désespérer sans que mon triste cœur en daigne murmurer. À chaque occasion, le ciel y fait descendre un sentiment contraire à celui qu'il doit prendre. Une vaine frayeur tantôt m'a pu troubler, et je suis insensible alors qu'il faut trembler. Je vous entends, grand Dieu. Vos bontés que j'adore ne peuvent consentir que je me déshonore, et ne me permettant soupir, sanglots ni pleurs, soutiennent ma vertu contre de tels malheurs. Vous voulez que je meure avec ce grand courage qui m'a fait entreprendre un si fameux ouvrage. Et je veux bien mourir comme vous l'ordonnez, et dans la même assiette où vous me retenez. Ô liberté de Rome, ô manne de mon père, j'ai fait de mon côté tout ce que j'ai pu faire. Contre votre tyran, j'ai ligué ses amis, et plus osé pour vous qu'il ne m'était permis. Si les faits manqués, ma gloire n'est pas moindre. N'ayant pu vous venger, je vous irai rejoindre, mais si fumante encore d'un généreux courroux, par un trépas si noble, et si digne de vous, qu'il vous fera sur l'heure aisément reconnaître le sang des grands héros dont vous m'avez fait naître. Paraît Maxime. Mais je vous vois, Maxime, et l'on vous faisait mort. Euphorbes trompe Auguste avec ce faux rapport. Se voyant arrêter, la trame découverte, il a feint ce trépas pour empêcher ma perte. Que dit-on de Cinna? Que son plus grand regret, c'est de voir que César sait tout votre secret. En vain, il le dénie et le veut méconnaître, et vendre à tout compter pour excuser son maître. Et par l'ordre d'Auguste, on vient vous arrêter. Celui qui l'a reçu tarde à l'exécuter. Je suis prête à le suivre. Hélas de l'attendre. Il vous attend chez moi. Chez vous? C'est vous surprendre. Mais apprenez le soin que le ciel a de vous. C'est un des conjurés qui va fuir avec nous. Prenons notre avantage avant qu'on nous poursuive. Nous avons pour partir un vaisseau sur la rive. Me connais-tu, Maxime, et sais-tu qui je suis? En faveur de Cinna, je fais ce que je puis. Et tâche à garantir de ce malheur extrême la plus belle moitié qui reste de lui-même. Sauvons-nous, Émilie, et conservons le jour afin de le venger par un heureux retour. Cinna, dans son malheur, est de ceux qu'il faut suivre, qu'il ne faut point venger de peur de leur survivre. Quiconque, après sa perte, aspire à se sauver, est indigne du jour qu'il tâche à conserver. Quel désespoir aveugle à ses fureurs vous porte.
Oh, Dieu, que de faiblesse en une âme si forte. Ce cœur si généreux rend si peu de combats, et du premier revers, la fortune là-bas. Rappelez cette vertu sublime. Ouvrez enfin les yeux et connaissez Maxime. C'est un autre Cinna qu'en lui vous regardez. Le ciel vous rend en lui l'amant que vous perdez. Et puisque l'amitié n'en faisait plus qu'une âme, aimez en cet ami l'objet de votre flamme. Avec la même ardeur, il saura vous chérir que... Tu m'oses aimer, tu n'oses mourir. Tu prétends un peu trop. Mais quoi que tu prétendes, rends-toi digne du moins de ce que tu demandes. Cesse de fuir en lâche un glorieux trépas. Ou fais-moi voir un cœur que tu fais voir si bas. Fais que je porte envie à ta vertu parfaite, ne te pouvant aimer, fais que je te regrette, montre d'un vrai Romain la dernière vigueur, et mérite mes pleurs au défaut de mon cœur, quoi. Si ton amitié pour Cinna s'intéresse, crois-tu qu'elle consiste à flatter sa maîtresse? Apprends de moi quel en est le devoir, et donne-moi l'exemple, ou viens le recevoir. Votre juste douleur est trop impétueuse. La tienne en ta faveur est trop ingénieuse. Tu me parles déjà d'un bienheureux retour, et dans ton déplaisir tu conçois de l'amour. Cet amour en naissant est toutefois extrême. C'est votre amant en vous. C'est mon ami que j'aime, et des mêmes ardeurs dont il fut embrasé. Maxime, en voilà trop pour un homme avisé. Ma perte m'a surprise et ne m'a point troublé. Mon noble désespoir ne m'a point aveuglé. Ma vertu tout entière agit sans s'émouvoir, et je vois, malgré moi, plus que je ne veux voir. Quoi, vous suis-je suspect de quelque perfidie? Oui, tu l'es, puisqu'enfin tu veux que je le dise. L'ordre de notre fuite est trop bien concerté pour ne te soupçonner d'aucune lâcheté. Les dieux seraient pour nous prodigues en miracles s'ils en avaient sans toi levé tous les obstacles. Fuis sans moi, tes amours sont ici superflus. Oh, vous m'en dites trop. J'en présume encore plus. Ne crains pas toutefois que j'éclate en injures, mais n'espère non plus m'éblouir de parjure. Si c'est te faire tort que de t'en défier, viens mourir avec moi pour te justifier. Vivez, belle Émilie, et souffrez qu'un esclave. Ne t'écoute plus qu'en présence d'Octave. Allons, Fulmi, allons. Désespéré, confus et digne, s'il se peut, d'un plus cruel refus. Que résous-tu, Maxime? Et quel est le supplice que ta vertu prépare à ton vain artifice? Aucune illusion ne te doit plus frapper. Émilie, en tombant, va tout faire éclater. Sur un même échafaud, la perte de sa vie étalera sa gloire et ton ignominie. Et sa mort va laisser à la postérité l'infâme souvenir de ta déloyauté. Un même jour, t'as vu par une fausse adresse trahir ton souverain, ton ami, ta maîtresse, sans que de tant de droits en un jour violés, sans que de deux amants au tyran immolés, il te reste aucun fruit que la honte et la rage qu'un remords inutile allume en ton courage. Euphorbes, c'est l'effet de tes lâches conseils. Mais que peut-on attendre enfin de tes pareils? Jamais un affranchi n'est qu'un esclave infâme. Bien qu'il change d'état, il ne change point d'âme. La tienne, encore servile avec sa liberté, n'a pu prendre un rayon de générosité. Tu m'as fait relever une injuste puissance. Tu m'as fait démentir l'honneur de ma naissance. Mon cœur te résistait et tu l'as combattu jusqu'à ce que ta fourbe ait souillé sa vertu. Il m'en coûte la vie.
Il m'en coûte la gloire. Et j'ai tout mérité pour t'avoir voulu croire. Mais les dieux permettront à mes ressentiments de te sacrifier aux yeux des deux amants. Et j'ose m'assurer qu'en dépit de mon crime, mon sang leur servira d'assez pure victime, si dans le tien, mon bras, justement irrité, peut laver le forfait de t'avoir écouté. Dans la grande salle du palais, Cinna, inquiet, attend. Il est seul. Au haut de l'escalier apparaît l'empereur. Il en descend rapidement les degrés. Les gardes s'immobilisent. Prends un siège, Cinna. Prends. Et sur toute chose, observe exactement la loi que je t'impose. Prête sans me troubler l'oreille à mes discours. D'aucun mot, d'aucun cri n'en interrompt le cours. Tiens ta langue captive. Et si ce long silence à ton émotion fait quelque violence, tu pourras me répondre après, tout à loisir. Sur ce point seulement, contente mon désir. Je vous obéirai, Seigneur. Qu'il te souvienne de garder ta parole, et je tiendrai la mienne. Tu vois le jour, Cinna, mais ceux dont tu le tiens furent les ennemis de mon père et les miens. Au milieu de leur camp, tu reçus la naissance, et quand après leur mort tu vins en ma puissance, leur haine, enracinée au milieu de ton sein, t'avais mis contre moi les armes à la main. Tu fus mon ennemi même avant que de naître, et tu le fus encore quand tu me pus connaître, et l'inclination jamais n'a démenti ce sang qui t'avait fait du contraire parti, autant que tu l'as pu. Les effets l'ont suivi. Je ne m'en suis vengé qu'en te donnant la vie. Je te fis prisonnier pour te combler de biens. Ma cour fut ta prison, mes faveurs tes liens. Je te restituai d'abord ton patrimoine, je t'enrichis après des dépouilles d'Antoine, et tu sais que depuis, à chaque occasion, je suis tombé pour toi dans la profusion. Toutes les dignités que tu m'as demandées, je te les ai sur l'heure et sans peine accordées. Je t'ai préféré même à ceux dont les parents ont jadis en m'ont tenu les premiers rangs, à ceux qui de leur sang m'ont acheté l'empire et qui m'ont conservé le jour que je respire. De la façon, enfin, qu'avec toi j'ai vécu, les vainqueurs sont jaloux du bonheur du vaincu. Quand le ciel me voulut, en rappelant mes scènes après tant de faveurs, montrer un peu de haine, je te donnai sa place en ce triste accident et te fis après lui mon plus cher confident. Aujourd'hui même encore, mon âme irrésolue me pressant de quitter la puissance absolue. De Maxime et de toi, j'ai pris les seuls avis, et ce sont, malgré lui, les tiens que j'ai suivis. Bien plus, ce même jour, je te donne, Émilie, le digne objet des vœux de toute l'Italie, et qu'on mise si haut mon amour et mes soins, qu'en te couronnant roi, je t'aurais donné moins. Tu t'en souviens, Cinna, tant d'heures et tant de gloire ne peuvent pas sitôt sortir de ta mémoire. Mais ce qu'on ne pourrait jamais s'imaginer, Cinna, tu t'en souviens et veux m'assassiner. Moi, Seigneur, moi, que j'eusse une âme si traîtresse, que si lâche des... Tu tiens mal ta promesse, sied-toi, je n'ai pas dit encore ce que je veux. Tu te justifieras après, si tu le peux. Écoute cependant, et tiens mieux ta parole. Tu veux m'assassiner demain au Capitole, pendant le sacrifice, et ta main, pour signal, me doit, au lieu d'encens, donner le coup fatal.
La moitié de tes gens doit occuper la porte, l'autre moitié te suivre et te prêter main forte. Ai-je de bons avis ou de mauvais soupçons? De tous ces meurtriers te dirais-je les noms: Procule, Clavrion, Virginian, Rutile, Marcel, Plaute, Lénas, Pomponne, Albin, Icile, Maxime, qu'après toi j'avais le plus aimé. Le reste ne vaut pas l'honneur d'être nommé. Un tas d'hommes perdus de dettes et de crimes que pressent de mes lois les ordres légitimes et qui, désespérant de les plus éviter si tout n'est renversé, ne sauraient subsister. Tu te tais maintenant et gardes le silence, plus par confusion que par obéissance. Quel était ton dessein et que prétendais-tu, après m'avoir au temple à tes pieds abattus, affranchir ton pays d'un pouvoir monarchique? Si j'ai bien entendu tantôt ta politique, son salut désormais dépend d'un souverain qui, pour tout conserver, tienne tout en sa main. Et si sa liberté te faisait entreprendre, tu ne m'eusses jamais empêché de la rendre, tu l'aurais acceptée au nom de tout l'État sans vouloir l'acquérir par un assassinat. Quel était donc ton but? D'y régner en ma place? D'un étrange malheur, son destin le menace, si pour monter au trône et lui donner la loi, tu ne trouves dans Rome autre obstacle que moi. Si jusqu'à ce point son sort est déplorable, que tu sois après moi le plus considérable, et que ce grand fardeau de l'Empire romain ne puisse, après ma mort, tomber mieux quand ta main apprends à te connaître et descendre en toi-même. On t'honore dans Rome, on te courtise, on t'aime, chacun tremble sous toi, chacun t'offre des vœux. Ta fortune est bien haute, tu peux ce que tu veux, mais tu ferais pitié même à ceux qui l'héritent si je t'abandonnais à ton peu de mérite. Ose me démentir, dis-moi ce que tu vaux, conte-moi tes vertus, tes glorieux travaux, les rares qualités par où tu m'as dû plaire, et tout ce qui t'élève au-dessus du vulgaire. Ma faveur fait ta gloire, et ton pouvoir en vient. Elle seule t'élève et seule te soutient. C'est elle qu'on adore et non pas ta personne. Tu n'as crédit ni rang qu'autant qu'elle t'en donne. Et pour te faire choir, je n'aurais aujourd'hui qu'à retirer la main qui seule est ton appui. J'aime mieux toutefois céder à ton envie. Règne si tu le peux aux dépens de ma vie, mais oses-tu penser que les Serviliens, les Cosses, les Métels, les Pauls, les Fabiens, et tant d'autres enfin de qui les grands courages des héros de leur sang sont les vives images, quittent le noble orgueil d'un sang si généreux, jusqu'à pouvoir souffrir que tu règnes sur eux. Parle, il est temps. Je demeure stupide. Non que votre colère ou la mort m'intimide. Je vois qu'on m'a trahi. Vous m'y voyez rêver et j'en cherche l'auteur sans le pouvoir trouver. Et c'est trop y tenir toute l'âme occupée. Seigneur, je suis romain et du sang de Pompée. Le père et les deux fils, lâchement égorgés, par la mort de César, étaient trop peu vengés. C'est là d'un beau dessein l'illustre et seule cause. Et puisqu'à vos rigueurs la trahison m'expose, n'attendez point de moi d'infâme repentir, d'inutiles regrets, ni de honteux soupirs. Le sort vous est propice autant qu'il m'est contraire. Je sais ce que j'ai fait, ce qu'il vous faut faire. Vous devez un exemple à la postérité. Et montrez pas importe à votre sûreté. Le brave Cinna, tu fais le magnanime. Et loin de t'excuser, tu couronnes ton crime. Voyons si ta constance ira jusqu'au bout. Tu sais ce qui t'est dû, tu vois que je sais tout. Fais ton arrêt toi-même et choisis tes supplices. Vous ne connaissez pas encore tous les complices. Votre Émilie en est, Seigneur. Et la voici. C'est elle-même, ô Dieu. Et toi, ma fille, aussi. Oui, tout ce qu'il a fait, il l'a fait pour me plaire, et j'en étais, Seigneur, la cause et le salaire. Toi, l'amour qu'en ton cœur j'ai fait naître aujourd'hui, t'emporte-t-il déjà jusqu'à mourir pour lui?
Ton âme, à ces transports un peu trop s'abandonne, et c'est trop tôt aimer l'amant que je te donne. Cet amour qui m'expose à vos ressentiments n'est point le prompt effet de vos commandements. Ces flammes dans nos cœurs sans votre ordre étaient nées. Et ce sont des secrets de plus de 4 années. Mais quoique je l'aimasse et qu'il brûlât pour moi une haine plus forte à tous deux fit la loi, je ne voulus jamais lui donner d'espérance qu'il ne m'eût de mon père assuré la vengeance. Je la lui fis jurer. Il chercha des amis. Le ciel rompt le succès que je m'étais promis, et je vous viens, Seigneur, offrir une victime, non pour sauver sa vie en me chargeant du crime. Son trépas est trop juste après son attentat, et toute excuse est vaine en un crime d'État. Mourir en sa présence et rejoindre mon père, c'est tout ce qui m'amène et tout ce que j'espère. Jusque à quand, ô ciel? Et par quelle raison prendrez-vous contre moi des traits dans ma maison? Pour ces débordements, j'en ai chassé, Julie. Mon amour, en sa place, a fait choix d'Émilie, et je la vois comme elle, indigne de ce rang. L'une m'ôtait l'honneur, l'autre a soif de mon sang, et prenant toutes deux leur passion pour guide, l'une fut impudique, et l'autre est parricide. Oh, ma fille, est-ce là le prix de mes bienfaits? Ceux de mon père en vous firent mêmes effets. Songe avec quel amour j'élevais ta jeunesse. Il éleva la vôtre avec même tendresse. Il fut votre tuteur et vous son assassin. Et vous m'avez du crime enseigné le chemin. Le mien, d'avec le vôtre, en ce seul point diffère que votre ambition, c'est immoler mon père. Et qu'un juste courroux, dont je me sens brûlé, à son sang innocent voulait vous immoler. C'en est trop, Émilie, arrête. Et considère qu'il t'a trop bien payé les bienfaits de ton père. Sa mort dont la mémoire allume ta fureur fut un crime d'Octave, et non de l'empereur. Tous ces crimes d'État qu'on fait pour la couronne, le ciel nous en absout alors qu'il nous la donne. Et dans le sacré rang où sa faveur l'a mis, le passé devient injuste, et l'avenir permis. Qui peut y parvenir ne peut être coupable. Quoi qu'il ait fait ou fasse, il est inviolable. Nous lui devons nos jours, nos biens sont en sa main. Et jamais on n'a droit sur ceux du souverain. Aussi, dans le discours que vous venez d'entendre, je parlais pour l'aigrir et non pour me défendre. Punissez donc, Seigneur, ces criminels appâts qui de vos favoris font d'illustres ingrats. Tranchez mes tristes jours pour assurer les vôtres. Si j'ai séduit Cinna, j'en séduirai bien d'autres. Et je suis plus à craindre et vous plus en danger si j'ai l'amour ensemble et le sang à venger. Vous m'ayez séduit, mais que je souffre encore d'être déshonoré par celle que j'adore. Seigneur, la vérité doit ici s'exprimer. J'avais fait ce dessein avant que de l'aimer. À mes plus saints désirs, la trouvant inflexible, j'ai cru qu'à d'autres soins elle serait sensible. Je parlais de son père et de votre rigueur, et l'offre de mon bras suivit celle du cœur. Que la vengeance est douce à l'esprit d'une femme, je l'attaquai par là, je pris son âme. Dans mon peu de mérite, elle me négligeait. Et ne put négliger le bras qui la vengeait, elle n'a conspiré que par mon artifice. J'en suis le seul auteur, elle n'est que complice. Cinna, qu'oses-tu dire? Est-ce là me chérir que de m'ôter l'honneur quand il me faut mourir? Mourez, mais en mourant, ne souillez point ma gloire. La mienne se flétrit si César veut te croire. La mienne se perd si vous tirez à vous toute celle qui suit de si généreux coups. Eh bien, prends-en ta part et me laisse la mienne. Ce serait l'affaiblir que d'affaiblir la tienne. La gloire et le plaisir, la honte et les tourments, tout doit être commun entre de vrais amants. Nos deux âmes, Seigneur, sont deux âmes ramées. Unissant nos désirs, nous unîmes nos haines. De nos parents perdus, le vif ressentiment nous a pris nos devoirs en un même moment. En ce noble dessein, nos cœurs se rencontrèrent. Nos esprits généreux, ensemble le formèrent. Ensemble, nous cherchons l'honneur d'un beau trépas. Vous vouliez nous unir, ne nous séparez pas. Je vous unirai, couple ingrat et perfide. Et plus mon ennemi, qu'en toi, Denis l'épide. Oui, je vous unirai, puisque vous le voulez. Il faut bien satisfaire au feu dont vous brûlez, et que tout l'univers, sachant ce qui m'anime, s'étale du supplice aussi bien que du crime. Mais enfin le ciel même, et ces bienfaits nouveaux ont arraché Maxime à la fureur des eaux. Approche, seul ami que j'éprouve, fidèle. Honorez moins, Seigneur, une âme criminelle. Ne parlons plus de crime après ton repentir, après que du péril tu m'as su garantir. C'est à toi que je dois le jour et l'empire. De tous vos ennemis, connaissez mieux le pire. Si vous régnez encore, Seigneur,
Si vous vivez, c'est ma jalouse rage à qui vous le devez. Un vertueux remords n'a point touché mon âme. Pour perdre mon rival, j'ai découvert sa trame. Euphorbe vous afin que je m'étais noyé de crainte qu'après moi vous n'eussiez envoyé. Je voulais avoir lieu d'abuser Émilie, effrayer son esprit, la tirer d'Italie, et penser la résoudre à cet enlèvement sous l'espoir du retour pour venger son amant. Mais au lieu de goûter ses grossières amorces, sa vertu combattue a redoublé ses forces, elle a lu dans mon cœur, vous savez, le surplus, et je vous en ferai des récits superflus. Vous voyez le succès de mon lâche artifice. Si pourtant quelque grâce est due à mon indice, faites périr Euphorbe au milieu des tourments et souffrez que je meure aux yeux de ses amants. J'ai trahi mon ami, ma maîtresse, mon maître, ma gloire, mon pays par la vie de ce traître, et croirai toutefois mon bonheur infini si je puis m'en punir après l'avoir puni. On est chassé au ciel, et le sort pour me nuire. A-t-il quelqu'un des miens qu'il veuille encore séduire, qu'il joigne à ses efforts le secours des enfers? Je suis maître de moi, comme de l'univers je le suis. Je veux l'être. Ô siècle, ô mémoire, conservez à jamais ma dernière victoire. Je triomphe aujourd'hui du plus juste courroux de qui le souvenir puisse aller jusqu'à vous. Soyons amis, Cinna, c'est moi qui t'en convie. Comme à mon ennemi, je t'ai donné la vie, et malgré la fureur de ton lâche dessein, je te la donne encore, comme à mon assassin. Commençons un combat qui montre par l'issue qui l'aura mieux de nous, ou damné, ou reçu. Tu trahis mes bienfaits. Je les veux redoubler. Je t'en avais comblé. Je t'en veux accabler. Avec cette beauté que je t'avais donnée, reçois le consulat pour la prochaine année. Aime Cinna, ma fille, en cet illustre rang. Préférons la pourpre à celle de mon sang. Apprends sur mon exemple à vaincre ta colère. Te rendant ton époux, je te rends plus qu'un père. Et je me rends, Seigneur, à ces hautes bontés. Je recouvre la vue auprès de leur clarté. Je connais mon forfait, qui me semblait justice. Et ce que n'avait pu la terreur du supplice, je sens naître mon âme un repentir puissant, et mon cœur en secret me dit qu'il y consent. Le ciel a résolu votre grandeur suprême. Et pour preuve, Seigneur, je n'en veux que moi-même j'ose, avec vanité, me donner cet éclat, puisqu'il change mon cœur, qu'il veut changer l'état. Ma haine va mourir, que j'ai cru immortelle. Elle est morte, et ce cœur devient sujet fidèle. Et prenant désormais cette haine en horreur, l'ardeur de vous servir succède à la fureur. Seigneur, que vous dirai-je après que nos offenses, au lieu de châtiment, trouvent des récompenses? Ô vertu sans exemple, ô clémence qui rend votre pouvoir plus juste et mon crime plus grand. Cesse d'en retarder un oubli magnanime, et tous deux avec moi, faites grâce à Maxime. Il nous a trahis tous, mais ce qu'il a commis vous conserve innocent et me rend mes amis. Reprends auprès de moi ta place accoutumée, rentre dans ton crédit et dans ta renommée, que Forbe de tous trois ait sa grâce à son tour, et que demain l'hymen couronne leur amour, si tu l'aimes encore. Ce sera ton supplice. Je n'en murmure point. Il a trop de justice. Et je suis plus confus, Seigneur, de vos bontés que je ne suis jaloux du bien que vous m'ôtez. Souffrez que ma vertu dans mon cœur rappelée consacre une foi lâchement violée, mais si ferme à présent, si loin de chanceler, que la chute du ciel
ne saurait l'ébranler. Puisse le grand moteur des belles destinées, pour prolonger vos jours, retrancher nos années. Et moi, par un bonheur dont chacun soit jaloux, perdre pour vous 100 fois ce que je tiens de vous. Après cette action, vous n'avez rien à craindre. On portera le joug désormais sans se plaindre. Et les plus indomptés, renversant leurs projets, mettront toute leur gloire à mourir vos sujets. Aucun lâche dessein, aucune ingrate envie n'attaquera le cours d'une si belle vie. Jamais plus d'assassins, ni de conspirateurs. Vous avez trouvé l'art d'être maître des cœurs. Rome, avec une joie sensible et profonde, se démet en vos mains de l'empire du monde. J'en accepte l'augure et j'ose l'espérer. Ainsi, toujours, les dieux vous daignent inspirer. Qu'on redouble demain les heureux sacrifices que nous leur offrirons sous de meilleurs auspices, et que vos conjurés entendent publier qu'Auguste a tout appris et veut tout oublier.